Halo guys, kembali lagi di channel Dunia Atmer. Hari ini saya akan memodifikasi replika mesin pesawat. Seperti replika ini sebelum dimodifikasi. Oke, sebelum kita lanjut jangan lupa untuk like dan subscribe ya.
Oke guys, inilah hasilnya. Dan inilah perbedaannya. Oke guys, cukup sampai sini dulu ya. Dan jangan lupa untuk like dan subscribe.